Kristo Uuga puuga on. Ma ei näe mitte sitte. Mis kell on üldse? Ma ei näe mitte. Mis kell on? Kell on sitte. Meil on veel siin Ergo Muuga ja Kairit Muuga. Kell on kaks. Keda ei ole näha? Kell on 2:28 ja täna on pool kolm. Ja vana. Kolmapäevane päev, pool kolm ja vana aja. Autode hooramine välgi vahel. Wow. Ergo Skodaga. Või selles mõttes huvitavam, et see oli roim. Jah, ja ta oli rõme pisike. Jah. Mõtle, seal ühes selles käis vaata eelmine kord esi otsu vastu maad. Tõra, nüüd jääb radikas maha. Teil võib taga läge raisk. Taga mul eelmine kord see kuradi jook. Ui, vitte! Taga otsin jõukku, ma tunnen. Siia peab mingi 80-ga tulema. Oota, aga mul kadus eest vist midagi ära. Arvad? Yes. Oota. Kadus midagi ära või? Stange on millegi pärast üleval pool. Stange on katki. Ei, no see oli enne. See juba oli, jah. Aga siit on terve äärg. Kas see on see Ergo kätetöö? No. Võrnalt. Oh, see paika läinud just, jah. Oh. Seda poolt võibolla tahaks natuke olla. Vana tead hüppekad, noh. See peab päeval tulema. Päeval on ägedam filmida. Saab väljast ka filmida, ma praegu öösel tõstan. Oligi stange toisas maakäin. Stange on kõrgemal, on vist mõned sentimeetrid. Tule, ma ei näe, ta tuli. Tagorda. Aken lähti. No jaa, aga mul tagordist oled nii siit. Ei ole või? Ei ole. Hoia, hästi õrnab pidurid peal. Teeb tee punaseks õrnalt. Tagumist tudukat põlema, nagu ei panna. Ma ei tea. No nüüd panid. Ei pannud seal. Miks ei pane siis? Ma ei tea, kas tult see näitab midagi. Ainult vasakul peaks olema uudukas Euroopa. Mine putse, see tagurdus tuli, mis sugune. Näita. Rõve on see, et Euroopa autul on ainult vasakul see uudukas taga. Pohvi mõhendis parem poolest ka, kui reidi vasakutus golfil. Siis näeb seks ikka välja. Ei, tegelikult oota. Üheks. Oi, puts! See oli see, et oles sulama. Ja see oli juurikas, käis rattalt ja siis tõmmas grippi kõrda, mis tõrgiks murdma jälle. Kui sa sippeid sinna panna? Tõra kotti sügu. Värdas ikka küll. Täis, kas on meie täevad kummist kera taga, noh. Korvpall, noh. Hiki see muna patsetamine, noh. Minu arust, meil oli siin alles üks muna peal. Muna patsutaja või? Kulbi muna, noh. Muna pea, keegi patsutanud pead. Keegi oli muna, aga kulbi patsutanud või? Õnneks on kohe 3,5 mehaanikut autos, nii et... Sild asjad on maha käinud suht hästi. Jah. Aga mis siin tambib? Ma ei tea. Ja see sumpa ikka. Ei ole, see on ei ole, türed, et ta tambib täie. Sump, see on jumal ilust, vaata mu keevitust, noh. Türe, see on nii hea keevitus, noh. Ma ei tea. Nimelik. Hüppe. Oota, ja nüüd ära rohkem hüppa. No, mordid on ka korras, nagu jääkurdi võtsuma, jah. Türa, see räigelt hakkas tampuma, jah. Väga imelik. Mul meeldib, et YouTube videos on ainult seda olnud näha, kui ma alles ossin golfi ja karterit vahetasin. Mis tegid? Ma ei tea, hea raks käis. Ei siis ilas või? Ei, kuskil tiivas. Siis on pill on läinud veits kämbrisse. Sisemine pool maru siled. Niidid väljas, noh. See ref on täitsa omadega pekkis jooks mingi 3 õhtuga tühjaks. Aga muidu pill on nagu hea. Väik särki. Jah, ära värvisin ka. Lasin kõrvedi pool matt mustaks, või no suht matt mustaks. See on velgalle värki. Varsti on siia kärje, 16 tolli tasuta saab. Ja siis mingegi müüb need maha, siis müüb teised teljad maha, siis müüb need kolmanda teljad ka maha. Siis lähevad kõrvedi 18 tolli mingi, ma ei tea, lähevad mingi, ma ei tea. Peab vaatama. Jott Japan Racing 11. Mida? Ma räägin jooma ette. Japan Racing 11 velgesi tahaks 18 talli. Eri laiusega. Ja laseks golfi koilidele tagasi. Sest et praegu koilid on garaasis. Siis on suuke tore asi on nagu on...
siis noh, ergae. Kas sa tahad ka rääkida, mis sul juhtus, kui sa minu autoga sõitsid? Midagi ei juhtunud. Politseiga? Midagi ei juhtunud. Ei juhtunud, jah? Ei. Huvitav, mis sul see hoiatas kirjas on? Ei ole. Ei ole neid. E-mailile ju tulnud ei ole. Ei ole, jah. Ah, jah, suus tange on ka, jah. Vähe agressiivsem, tead teine, noh. Siis on tead suht muhe värk, tead. Kas natuke kutsuti politsei välja lärmi pärast, sest sumps teeb ägedat häält. Terve ja külas edastad. Terve, ma arvan, et pooled inimest arvist kõik tulistab õues mingi AK-47, noh. Mingid vennad sõidavad kalla. Ja tegelikult on mingid vennad Golf 4, aga mingi küla vahel mingi lasevad kahe poole tonnini pöörde. 2 mm siia poole läinud oleks tuppad olnud see asi. Näe. Siia tuli ka, ne? Noh. Ei, see oligi. Ah. Jalaga sisse ka. Masta. Tõmmane kähmakas tegelikult. Oi. Põhimõtteliselt oli niimoodi, et keegi kutsus välja politsei. Ja siis... Siis hakkati ma autot üle vaatama seal. Siis vaadati, et taga tuled ei sobi, suuna tuled ei sobi, esi tuled ei sobi, sumps ei sobi. Oleks nad kapoti alla tahtnud näha mingi VIN-koodi, kui nad oleks dokumente vaadanud, siis ma ei ole mustaks ümber kirjutanud autot, siis oleks veel... Ah, numbrimärgi tuleb ka ei töötanud ju. Seda nad hakkasid ka ju. See oli ka, jah. Sest nüüd ma lõhkusin ära, kui ma värvis autot. Ja siis, mis seal... Kui nad oleks vaadanud dokumente tahtnud näha, siis... Siis nad oleks vaadanud, et see must või see tume sinine dokumentidel tegelikult must, mis värk on. Siis oleks ka tahtnud kapoti alla näha, et kas VIN-kood on õige või on mingi valele autole pandud numbrid on ju. Siis nad oleks sinna kapoti alla vaadanud, vaatavad mingi räme, mingi koonusfilter ja mingi sissevõtte ümber ehitatud. Siis vaatavad, mis värk sellega on, siis oleks taheti korduvale saata. 10 lauset mölisemist jäi puudu, et oleks korduvale saadetud. Et loo moraal on see, et ärge politsei härradega kunagi hakkake vaidlema, sest neil käib võim üle. Ma hakkasin ja ergaks peaaegu täna sellele trahvi saanud, sest et nad küsivad liiga palju küsimusi või nad küsisid. Mis ma veel räägin siin? Siin tuleb ka teha kuradi update kõigest. Ma ei tea, miks kell 3:30 on vaja seda update teha, aga põhimõtteliselt ATV jooksis lõpuks ometi laiali peale 13 000 kilometrit sõitmist ilma ühega hoolduseta. Vänt võll jooksis pooleks ja nii lihtne ongi. Siin on ergo ühe tiib, siin hakkab valmima. No, ennem poleerisin, nii et see ei ole veel täitsa puhas. See on väikselt need poleerija jutid sees. Kere tööd, no. Välgi kere tööd. Ja pesime autosid enne siin. Golfi koilid, tagumised ja esimesed. Ja siis varsti tahaks panna, kuradi insult sain Volkswagenilt võetud selle klimatroonika blokki on ja siis peaks nagu golfi panema, peaks terve armatuuri laiel lamutama. Siis siin on selle vahepealse golf kolme kuradi. Kõrred seda Golf 3 filmid ka, aga seal talve episoodis on näha. Seda, kuidas ta oli garaasid, aga tükkideks juba lõigatud suht. Peaks armatuuri ja golfil laiali võtma. Siis peaks selle kõik süsteemi seal elektrooniliseks tegema selle, et klimatroonikaga ühilduks. Kes viitsib mingi keeratavate nuppudega tegeleda. Tahaks osta ekraaniga seda spidoblokki ja panna sinna needle sweepi peale. Siis käivad kordi nõelad korra põhja tagasi. Ja siis, no jah, suuks lukkus. Siis tahaks... No põhimõtteliselt suht palju tahaks teha. Peaks tule, et varsti peaks mul jõudma uued angelid RGB-d. Saab mingi punaste angelite kringi kerutada. No poisid, kuhu jalutame? Kodu! Kodu minek! Noh, kodu minek või? Kodu minek või? Noh, musse või? 2140. 400. 412. Kristo, kas tahad rääkida, mis Mustanga juhtus? Ei taha. Ei taha. Mustang on kõik tip top. Huvitav, et jala kodule me neli kilti siis. Me ei saa, ma ei kõrge kogu aeg sõita, et selge vaid. Ma ei saa, et kõik
perse alutab. No aga Mastal läks niimoodi, et Kristo võits korra käigu välja enam tagasi, läinud ragistab, käigukast läks laial. Aga no käigukastis ole mingi sügisest saati õli ka olnud, nii et. See on kõige parem, laseme autokott ära juba Kristo vaata puud pilli, aga nüüd tagaveolist. Mastaga enam ei taha sõit. Ja just enne seal see Ergo sinu parkles rääkis võtura käigu kast, läks varsti uut vaja. See võiks olnud kast või esi reaaline, aga peast üle vaata. Ei, esi vedu, see ei kõlba kuhugi. No. Ära ulu. Või no kõlbab, aga külavaelnik tagavedu on vingem või nelik. Nelikud või? Nelikud, küll tõra odavad ise. Saab ikka tegelt. Suht sama, mis kord Pemmi innad. Ülevad seda vajad, et korduviga, kui 30 euro läheb ja minna. Jaa, aga teda vajad, et proovigi kordumatki saada. Nii putsis, et pannakse keelu märge peale sõitmisele. No. Ei, no aga siis teed siukse. Kui vaatad, et see vend räägib, et sul nii pers, et siit küll korduvat ei tule, siis sõidad minema, siis tuleb ainult siin ülevaats lehele, et sõiduk lahkus ülevaats enne aegselt. Ma võitsin äge toobka loomega. Kordooba. Oh, kas me võtame see aiavooliku kaas või? Tume sinine. Kas me imeme välja paagist kütsi või? Masta 323. Osta uus Masta. Aga kas me imeme see välja sealt võits või? Ma ei tea, 10 või võtta. Tavain. Manuaal, bensiin 147 kilovatt. Kus sa vaatad? Kohe tume kodud. Täiega võimas. Konni topsi või? Panen jah. Siis on küll väga äraisk. Refid tühjad. Robert täis. Robert peab alati nüüd kaasa saama. Mina politseonule enam ei meeldi. Mina ei tohi sõita. Hea see kordi komplekt. No. Küünlad, nipukad, koonus. Peaks koonusel kolder selle boksi ümber. Mul on mingi teibiga praegu tõmmatsin. See on see tutorial, kuidas vaatada küünlaid kõikil. No. Oota, ta ei saa tulla, jah? Ta läks kaasi dressile pudu. Kordu tegi juba. Tegi juba, jah? Otsime sõit. Noh. Vedla ei ole kaasi juba. Täiesti patsis, ma ei lähe, noh. Oh, bomba klaart, Kristo. Ära praegu taalt ei katsi. Bomboskvirt. Vaata seda. Ei lähe tagas. Tõnada, see on nii kuum on. See vatti raud sõida. See kaasi trassi parandusid. See on parem, mida ei teada. No. See mun... Karpa viljast. Oli... Ei, siin mingi vahe junn vahel. Kui see läheb kaks trassi, tuleb nagu karpast. Vaat, üks on see kaasi oma, üks on nõela oma. Vaata. Ja siis see läheb üheks kokku. Keskelt oli puru nagu läinud see. Lükkasin kurati sisse, on ju. Ja tõmbasin kuuma liimi peale lihtsalt. Tõsvasin naaviru. Naaviru. Kõdest ära, paneks siit mehelt jõppi külesse. Jah. Where my Volvo go? Go nahui. Yes. Yes. Kõigil elistatakse. Sulle. Vaatame kohe. Algis. Algis. Mikki. Algis. Algis. Ergo Reinomäki. Oh, ma arvan siis. No siin on ikka väga hea. Mõgi targemaks. Nif, nif. Jah, jah. Nii. Just elistad ju. Hoia kaamera, ta ole kaameramees korra. Miks? Bomboskvirt. No mida sa tuijad siin? Ma mõtlesin putsi sulli vahku teile. Ma näen nüüd see küünaldele ligi. Mingi sitane juhe on kaamera siin. Nii, siis nüüd need on vanaid juhtmed, nii et on mõtled juhtmest. Piibud maha. Kus virilana. No all jälle mingi rahvas. Yes. Vaat seda. E36 räme kõrge madaldatud. Oota, oi. Lähme minna vaatama. Vaata, Mustang kõh valge ja E36 räme madal. Aga see on sedan, ei kupi. Ei, Cabrio. Ja, need on Tartu omad mõlemad. Cabrio on enne sõits vastu meile. Ta võib enne, kui sinna läheb, mis sa taeras oli, selle valge see kõik ära. Ja ma üks peaga mõtsin, ma paks enne veits turtsu. Turtsu? Tiigerdi. Sauna kütmes, lõmme räägime juttuna.
tutvustama oma panni, siis lähme sellega tutvustavad oma võimsed pille. Või ütleme, et 3-2, kuradi 284 kilovatti türa reipib niimoodi, et... 2804 või? 2804, jah. Kuhu selle kõrra panin, mida sa eile kasutasid? Ei, Kärner. Ei, ma tean jah, aga kuhu ma panin ta võitu. Ah, siin, jah. Puts. Ole saas kaamera mees. Viitsi ehitada. Mul on siin üks tegelikult kaamera. Esimene aasta kui aasta reiga, et turu meil oli nii palju kollakaasas. Telefon, see statiiv, kaamera, kõik igal pool või filmiga. Canoni kaamera oli. Robi Toomen. Ma täna nokin välja. Toomekurg. Testime ära siis kohe. Veitsingi antile, aga... Mootor külm ka. Ta peaks soojas saada. Käib paremini, jah? Käib paremini. Muidu käis koha peale. Ma peaks sõitu ka tegema või? Ma sõidan ainult mingi... Ma ei tea, vaata palju kütus kõigepealt on. No midagi ikka on. Ma ennud tuleb see lahti. Joon piimal on püsti, teen krossikud. Need kaks trossi või? Ei, see on üks tross veel. Ei, no kaks ja siis seal on üks. No seal ei ole kahte või? Ei, üks. See läheb siis see keskel auku või? Nii. Alati on see üks homo, kes vaib TikTok ja garaasi kuskil nurgas. No me oleme midagi õues garaasi ees, aga... Ma olen täna, noh. Anna mu piim. Ma mõtlesin, see ei mingi kõva tops. Jaa, ui. Välgi garaas OÜ, Andrei garaas OÜ, rohkem kui 500 selle sita eest ei saa, ma maksan 1000 ja sinna ei näe mul veel kuu aega lahti ka. Kas see on Kristo stiilis vast? Te nägite Street Tee grupis seda kuradi pilti, kus terve treila oli mingi uhkeid ilusaid, mingi... Ja siis on üks mingi sitane masta kuus peal, siis hästi kommentaardis oli keegi pannud, et Andrei garaas esimene edukas kuradi ost, ja tuli kuradi Saksast, noh. Ma ei tea, mis see Masta seal Saksast tegi, aga... Sõitisin. Noh, jah. Tehasest ta sealt igatahes ei tulnud. Kurrat nagu grill varrad. Saaks mingi ägedalt, vaata, võtaks siit ka trossid ära ja siis paneks nagu kõik... Kokku või? Kolm tükki kokku, jah. Saab. Näe, tuleme näite, millega saab. Kus need on kuradi? Õnneks on jalg palju tavaari, noh. Tule, ma tean, ma tegin kunagi ATV-le või mingile pillile. Mis on Kenneri ja selle Raigo TikTok tõleks? Siin on mehaanikud ala ja nüüd hakkame juuksed lõikama. Hea tapuret ka värvinud tiib asja selle. Noh, kurrat. Elu nagu lill, ju. Kurrat. Kurrat, saad songs ja värki, noh. Nii, oleme siis siin öises välgihuudis jälle. Tegelikult oleme nüüd juba kuskil Kokora huudis. Siin on meie sõber Kris Kärner. Kristoffer Kärner. Kristoffer, noh. Siin on meil 7 ati. Küll autojuhti viitsin, autojuhtle magama. Jah. Oi! Sa olid ikka värdjast. Ai vitte, mis võib nii kuumul. Peab ka olema. Ära pane kinni pärast lahti, noh. Selles vahepeal kukub see, kui kinni pääke mingi kukub ära, noh. Suht norm, kuradi varukas on siin. Reffiga on siuke lugu, et noh... Kas siit kaamerast on oma? Jah. Mul siin kämber sees, kurrat. Ja ajoo! Ja niidid väljas ja värki särki, et varst... Ega enam sellelgi reffil väga pikk eluiga ei ole, mingi kuu aega saab sõita, noh. Ennusta, jah.
jah , ei ennusta pikka elu . Tegelikult ma arvan , ma ostan Japan Racing 11 . Türa telokaamera pealt suht seks . mida viitu ? Mikä viitu ? Knight Rider , noh . kõik tuled töötavad . kõik tuled töötavad . kogu aeg töötanud . ei , muidu see mingi vilku seal . no seepärast , et me seisame praegu . sõidu ajal see pesa mingi logiseb . suht kena . kena koera . kena vaadata kohe . ei oska , jah ? ei oska või ? kas kerge õlivahetus ? jah , omanik ise seisab kõrval , vaatab nagu maju . oledki üks mala . tuleb või ? mine vittu . oranži särgi . türa filter ja asjad kukkusid ka siia ju . mine putsi , kes see . ma ütlesin , et laia seda . kuradi sõõrmkübar , noh . pitsist viina joon . toimib ju ? natuke läheb mööda võib-olla . no ikka läheb . selle puhastab ära lapiga . noh , peab velg alt ära veel või ? seda ma ei saa autot küljest , sest see putsikarp on nii mäda ju . karp on korras , aga see tall ei ole midagi . jah , kukkus kaela vatikas või ? no ongi liiter sees umbes , türa seal on . hästi , kõik asjad , mis siin peal olid , käisid maha , noh . ma pesen need ära . sul on mingi sitt vahel nüüd . sul preikut on või ? kuskil kindlasti on . tööd . sa mõtled , et ära puhastada ? jaa , oota , ma kohe . paneme uue õli sisse , siis puhastan ära . no nii , nahui . nüüd läheb loosimiseks , kumb , millist kleepsu tahab . mis sul on jah ? no mul on kaks , aga need on erinevad . Atso või ? ei . ma tahan seda alumist . punast või ? no pange . Ergol on see kleeps ju . ta on Bemmi peal . mis asja , mis kleeps ? saab veel kleepse või ? ei , rohkem ei ole . kurat , ma oleks ikka Bemmiga pidanud tulema . miks ? meil on ju välgihuudi video tegema . no noh , siis tuleb mingi raipega , noh . ka siia või ? jaa , oota , ma tõmban kohe . siin on kuskil see ka , alkohol . viin . särk on väga hea . kuradi loll . kuradi lits . mine koju . Rootsi kund tuleb sind seksima . ups . kuule , pane võti ette tagasi . teekott , mis võti ? sul käigi see võti , see on siuke risu ju . mis ära võtsid ? selle paberi , mis sa siia panid . ja selle . kleepsu paberi . vaatasin , miks sa võitled , ei taha taskuda . las need pilte , noh . ei ole pilte , noh . tule  ei jah . No selles mõttes sirgu , aga Bemma viltu . noh . davai teist mootorit , poldit . no istme omad . no jaa , aga mul on üks paagi oma veel vaja . Kärneri võrr . siinsamas on . sul on kolm erinevat velgal või ? jaa , kolm erinevat . mis see on , mingi Style 5 , noh ? mis see on Style , ma ei tea . see on nagu . minu meelest on Style 5 ju , ei või ? ei ole Style 5 või ? on jah . ma ei saa aru , kuhu ma need olen pannud . ja mul ei ole pikendust ju . siia andsid ju . ei , siia olevad lühikesed . ei . Need on mul toas , ei ole , need on mul toas , tere . kus ma need sul panen siis ? Need kaks pikka läksid kuhugi , näe , vaat siia , tere . siin käib Bolt mootor . käib küll ju . siia käib ka Bolt . näe , siia käib Bolt . no mutrit jah ei käi . Türa ise on omanik ja oskab krossi kokku . ma oskan ainult sellepärast , et ma olen 6 korda seda laiali võtnud . jah , ma olen palal käija . tupsi osta . luba küsimata ka . aga laiali oleks läinud , oleks remont . kas meie perre , ma oleks ära võtnud , ma oleks omale jätnud . nüüd tuleb kere tööd teha . oi . nüüd puru või ? kahju . turba söökas teistpidi . noh , meil lasi rehvi tõesti , nojah , good luck selle kompressoriga kuradi . oleks võinud äkki pikendusi vedada , noh . see plastik ka ei ole hästi kindel . meeldib jah ? on ka õige või ? spordipoiss või ? mul ei olnud muidu seda . see läheb 8 ju kuradi kloun .
Ennem panin, siis ei läinud. Jumala rats. Ma jäin ka mõtlema, et see oli 8. Tere, ma mõtlesin, miks 7 peaks olema siin, ma ei tea, kus 7 kasutatud üldse, tere. Mingi jalgratta kord. Miks? Ei ole. Nii on. Oh, soojem kui autos on. On ju. Ah, Kimbaliga on hea Robikuridi malaga filmid. Täiesti järgs liigutas. Natuke on. Sest mul on selle peal, et ta follow võib seda. Ta keerab kaasa sellega. Sõota. Tule enam jaskel kasutada seda, seda joysticki. No. Ja nindu. Kuule, Hentse, mul on sul mingit koolikotti vaja, mul on peleeria vaja kaas võtta. Siia ei mahu või? Mahu ikka kui väga tahtanud. Auto peale vaja. Ma just asin, et auto peale. Aa, jah. Häil vikid. Oot, sa juba nagu ei peaks spemmi järgmine või? Nad ei taha. Mälgis. Huvitav kütus, et sa läks, et tule see... Main! Ikka läks, jah? Hingas ainult seda kütust, noh. Jah, mulle tundus ka tingas. Tramast mingit tööle teed. Sõitsin teine rahvalikul ka praegu, ma tavalt seda punni põhjas. Ma ei saa, jah. Arma, ma sõitsin ka selle põhjas. Ena, ma saa, jah. Kütust ei saa mind. Mees lollik seda. Kõrredi main. Ma murtsin üle selle jäbe. Elista kõrreks, vaata. Sinna minna või? Ei, täna ei lähe sinna. Kolpiga. Ära vaata. Ära, see, vaata. See kaader oli see. Hello there. Oh. Millise sirge rühiga härras mees, et mitte nagu see juin siin. Afganistani sidur. Kael ju täitsa ära vajul. Teil on mitte Afganistani sõdur, vaid on Afganistani sidur. Ja, juin. Lahutab lambist. Kuna lahutama hakkad? Vaata, sul vist on määle jälle, et ära kuivad, ei lahutu vist. Selle karbi huvitavad, ma ei türegid. No, tolga on. Kas teda üldse on või? Aga visse, kui mul on nüüd päris aus küsimuse, et kuidas me seda pool karpi vahetama peaksime? Siit on selle otsa pealt pool karpi ära lõigatud. No, see on hea ju. Nii palju karpi on ära lõigatud. Siin teha täitsa peetsi. On kärs saetud, noh. Paagis kui väga ei tõsta. Ees on alles, või? Kaameraga kohe vaatan. Minikus kott. Ma tean küll, kui me tõsta saame. Aga meil on seda tungi vaja. Kui tõste koht näeb suht kõva välja. Ainult üks tõste koht on alles. Jah. Ees näeb suht kõva välja. Kõrdi raipa, kui need sõidavad. Korras raipa on teil ju. Kus see poleem? Lõud mu kalli kaamera ära. Türa ärge, noh. Pane jah lõuga, pane lõuga. Oh, Robi, sa tegib kaamera, panid hulluks. Oh! Ei, me näeme kodu poole. Noh, johuna! See saad juba. Kunne. Hendrik, kas sa oled YouTuber? Ma ei vastata. Ja läks hulluks. Ei, küll, vai. Pange minema. Kaamerega kaamera. Räägur tuul reis. Kämmer käng. Kõrredi maila. Naerata kõrre. Oh, alari löönd, kui sahtlid tõjaks või? Ei. Ma mõtlesin, et lööb, see on niimoodi mõlis tema kõtt. Anna alari löö suht pohkeid ja mingi irnus niisama. Mis see Robi teeb nüüd? Aa. Tõstukile või? Ei, klatsi.
käes. Viljas ka käes. Joo. Yes. Pole nii kõrget pemmi varem näinud, näe. Mul on tunne, et ta paha peale lähegi ületuniks. Mis sa vaadad, tahad siin taga, Robi? Ma tean lihtsalt põhi alla ka. Nii sama või? Jah. Saigi inimene. Jah, mine käivita, värdjas. Kompressioon null. Kompressioon null. Ma ütlen, kui aitab. Paneme. Jah, jah. Au! Ah, oota, oota. Oota, ma võtan kütuse pumba selle ära. Meelest. No pane. Mis see teine silinder näitab, no? No aitab. Ka üheks umbes. Ja tolle järgmis on jälle 10 raudset, siis on kõik õige. See on kõik tipsis, vepsis, jah. Peresauk on suht keksis. Välgud videoga oleme alates küll. Aha. Käisime tanklas söömas. Sest et välgimehel peab kõht täis olema. Jah. Nüüd lähme tagasi välguudi. Ja siis lähme võtma BMW ja siis lähme palahuud. Ja siis teeme igast uuga puuga. No. Näete, keskendunud sõitja. Lurtsetab niimoodi mokka. Siis on minu tehtud haircut. Mis on üle perisaugu tehtud. Minu õigatud üle perise tehtud. Asu tsirko. No joo. Ma pean ka seal all ümber keerama. Oi. Puhas pill, näe. Mine hästi posti lähedalt. Keerab. Ma keeran papsi bussiga siit isegi välja. Näe, kempina hakkas pool telge murdma. Näist Sergo molatab seal kõrvalist. Lähme järgi. Ma ei lähe kohe persi. Miks? Kivi rahed saad. Ei näe ka midagi. Ei, no mitte kohe. Mõtle mingi 10 meetrit hiljem. Minge ees meile kaamera siin autos ju. Ergo! Mis sul nii mala soeng on? Lähme sealt edasi. Lähme seeme selle ringi ära. Ma ei tea kui võtad. Türa kägendalt viliseb pä. Täiesti haigel. Kuule, kus teie pemm kadus. Nüüd vaik näeb. Se oli väga hyvä.